Back from the dead. wewe mama nk'uwo guha nk'umuriyoni ubu nyene wocukora iki ikurabe hariya nushanja kurangura impene ku rugogwe nkaza ndadandaza nkatinda nkashika no ku mugambi wo kugura inka zose. Sali turabaramutsa tuvuga ati mwiriwe cankwe bwakeye cankwe mwaramutse bivanye naho uherereye, tubibutsa ko ari kuri cya kiganiro nyene musanzwe mumenyereye gica kuri Madudu Pro TV dusanzwe twita ku gatumba iwacu. Wiyumvira ko uzokwibaruka nk'abana bangana gute? Abana bane. We nivyo wiyumvira umushinga nawe wawe abikwankiye? Yosha nihangana. Naho wa 200 wobavyara. Neza na neza twagendeye ku gatumba kitwa mwihigiro, ni muri zone rirare, ni muri commune Gitega, toujours ni capitale politique. Rero tubazaniye ibintu byinshi bitandukanye aho tuje kuganira n'abene gihugu ibintu bitandukanye nkuko muza kugenda muvyumviriza. Reka ino nkuru ntigucike uyumvirize kugira ngo kumbure ugire ico hakuye n'ico uterereye. Nimwibagire muri commentaire kugenda muvuza akajambo kugira ngo tubandanye dutezanya imbere, kugira ngo tubone Uburundi bwacu ari ahantu butera bushika. Murabona ko Uburundi bwacu burafise imisozi myiza, Uburundi bwacu bufise imyonga myiza cyane, eka Uburundi bwacu bufise n'abantu beza cyane. Reka dutangure kuvugana n'aba bantu. Umviriza namwe bano bantu dusanze bicaye hano hantu ukungene bagoma batangure kutuganiriza, ni benshi cyane. Reka twumvirize ivyumviro biva muri bo kugira ngo gutyo tubandanye dufashanya. Hewe n'amahoro. Amahoro. Musanzwe mwitwa bande? Genda kumana Mireye. Reka tugusaba uve hasi. Tugomba tukubaze kano gatumba turiko ko bakitwa gute? Mutumba Higiro. Dusanzwe mukoraniye mwishira hamwe, turabona abantu benshi cyane, twabonye muri mutugwitugwi ngaha aye. Mbega rino shira hamwe ryo bagitwa gute musanzwe mukoranirako? Tugire nawe nuze. Iri shira hamwe ryo bari shira hamwe risanzwe rijanye niki? Ivyo kwiteza imbere. Ego mwiteza imbere mu buryo ubuhe, bigenda gute, mubikora gute? Turaziganya hama tukaza turagura ikintu mu mahera tuba twaziganijemo. Mbega abantu bose basanzwe bari kuri uyu mutumba bose basanzwe bari mwaya mashira hamwe? Si bose mugani bake bavuyemo. Reka dusabe kameramani yerekane hariya, ni benshi cyane, ni benshi gose abari hariya, nubwo tubona basa n'abasamaye, ariko reka tuganire nawe washimye ko dushobora kuganira. Imana iguha umugisha kandi ni byiza cyane, ndabona uri umuntu akeye mu maso, umeze neza cyane. Mbega wewe uri umwigeme cyangwa uri umumama? Umumama. Mufise abana bangana gute? Abo ndaro. Uracyari umujeni Marie. Mbega wewe iri shira hamwe rimazemwo igihe kingana gute? Imyaka ibiri. Mwaratanguranye n'ishira hamwe cyangwa waje ryaramaze gutangura? Twararitanguranye. Iri shira hamwe kuva ritanguye ikintu maze kubona rimaze kukungukira cyo bari nk'ikintu kimeze gute? Ibintu byinshi naritejeje imbere muhira, naraguze utuntu muhira mvanye mu mahera y'ino shira hamwe nyene. Rube impene dukwavu twose. Ubona ari byiza cyane ko kuba mwishira hamwe ari ibintu ngira kamaro, kumbure woshobora kuratira n'abandi ukababwira ko boshobora kuba mu bintu by'amashira hamwe. Ego. Hariho izindi projet mushobora gukorera hamwe kiretse ibi bintu mushobora kuba ukora ku giti cyawe wenyene? Twobikora mugano uko ataburyo buba buraboneka bukwiye. Murafise uwo mugambi wo gukorera hamwe nk'ikintu c'iterambere mukorera hamwe mwese?
Ego twobikora nuko tuba turose abo dufata mu mugongo. Nk'ikintu mumaze gushira imbere mukora cyo bari nk'ikihe dufate mumaze kwiyumvira mwokorera hamwe kugira ngo kirushirize guteza imbere rino shira hamwe ryanyu. Navyo turiyumvira. Murabyiyumvira. Imyaka 2 yose nta bantu mufise bahora baza kubagendera. Oya nta bahora baza beshi. Nk'abamaze kuza kubagendera ntibarababwira muje hamwe kugira ngo hagire ico mushobora gukorera hamwe mushobore gutezanya imbere kuko baravuga yuko babiri barutumwe. Yego bahora baza barabitubwira. Muga kubera ataburyo tuba dufise bukwiye ntibirakunda ko tubishira mu ngiro. Mu kazi ka misi yose kiretse ibi by'amashirahamwe usanzwe ukora iki? Umurimyi. Uri umurimyi. Muri aba muriko murakorana ngaha nta muntu w'umudandaza yoba arimo. Baba barimwo badandaza utuntu duto nyene. Nk'aba tubona ngaha nta urimo mudandaza. Mwebwe nta mudandaza arimo afise akana dandaza. Mwebwe mwitwa bande? Atwitwa barasheri. Witwa? Barasheri. Hewe karibu nawe ngaha nturaheza. Babita barasheri. Hanyuma nawe witwa nde? Ninahazwe Claria. Ninahazwe? Claria. Hanyuma Claria usanzwe ukora iki? Umurimyi. Nawe usanzwe ukora iki? Ndi mudandaza. Udandaza iki? Ndarangurira ngenga nkadandaza njina muri ville. Bega iyi mvura yataze ntabwo wowe ufise yuko nko mu minsi hashobora kwaduka hamwe ushobora kubura ibyo ushora. Oya twe dukoresha kwizera kuko Imana yaturemye n'izo riho n'ibyito zorya. Newe icyatumye uhitamo kudandaza cyo bari nk'igiki? Kuko nabonye ndiko konyorohera. Kudandaza. Mbega ubona harimo we warigeze urima? Yego n'umundi murimyi. Kudandaza no kurima ubona ikikuzanira umusaruro mu buryo bwihuse cyane ubona ari iki? Mijembo na byose ari sawa. Kudandaza no kurima woshobora kuvuga ati reka n'abadandaza bave mu kudandaza binjire mu kurima kuko kudandaza sibyo tubisipirime. Oya ibyo ntavyo nashobora kubabwira. Mugabo urashobora kubwira umurimyi ati wowe ushobora guheba kurima ukaja kudandaza. Oya navyo nashobora kumubwira. We kubgaye wo mubwira gute mw'ivyo bintu bibiri? N'ivyo bintu bibiri abona ko bishobora byose yo bikora. Yo dandaza kongera karima. Dufate saa moya akazindura kurima hanyuma ku mugoroba nko mu masaa 6 agacaza kudandaza. Mbega irishira hamwe urimo ntirikufasha mu kwiyungunganya kugira ngo ushobore kurangura ushobore no gushora mu isoko? Rirafasha cyane kuko iyo mbuze umunyu ndatahana umunyu, iyo mbuze amavuta ndatahana amavuta, urumva nyene rirafasha cyane. Abantu batarajamwe aya mashirahamwe bubahanura iki? Abantu batarajamwe aya mashirahamwe no bahanura ko yuko nabo botwegera tugashira hamwe tukaguranana tugatizanya hamwe ibintu bikagenda neza. Ego uriyumvira yuko nko mu myaka nk'itanu uri mwirishira hamwe hazogera igihe ukagura ukubaka nk'inzu y'amatafari ahiye iri en etage? Imana ibishitse ko na jino byakira. Reka tubaze wa mu mama kandi wewe mama nk'uwo guha nk'umuriyoni ubu nyene wocukora iki? Rekurabe hariya Nushanja kurangura impene ku rugogwe nkaza ndadandaza. Nkatinda nkashika no ku mugambi wo kugura inka zose. Ukagura inka? Urizera yuko umunsi umwe uzobona uri kuragendera mu muduga? Nzobibona gose. Wiwawe wiguriye? Nzokira gukura amaboko mu mpuzu nkakora. Nawe urizera ko umunsi umwe uzobona uri kuragendera mu muduga wiwawe? Yego cyane ndabyizeye. Reka kumbure akajambo wobwira abantu batarashobora kujama aya mashirahamwe kugira nabo ngo baziganye bongere bagurane boza bakaziganya bagashira hamwe nabo bakiteza imbere. Kuko natwege ntitwari bwiteza imbere mu kubu ibintu bimwe turaza turabigura tuvuye mu ishira hamwe. Wavuye mu ishira hamwe nturara ubusa uragurana hamwe ukagenda ugakora umugambi. Wewe turabona hariho umumama kare yatubwiye yuko ngo yibarutsa abana 10. Wewe turabona uracari mujene Marie nturibaruka. Wewe wiyumvira yuko kumbure bivanye n'igihugu cacu bavuga ati tuvyare bake dushobora kurera. Wiyumvira ko uzokwibaruka nk'abana bangana gute? Abana 4. We nivyo wiyumvira umushinga nawe wawe abikwankiye? Yosha nihangana. Naho wa 20 wobavyara. Hanyuma nawe wibaza ko kumbure we sinzi ko uri umujene nuko uri umumama mbe? Ndi umujene.
we nawe nivyashuka aja kubaka wimbira kuzogeza ku bana bangahe? Jawe Imana izompa bose nibo nzovyara. Nabo boba 50. Yego. Umugabo umwe 50 vyokunda. Imana ibampaye no bavyara. Ari umwigeme umwe urabona yavyaye abantu 50 umumama. Benshi n'abashikijana n'itanu barenga barabavyara. Ari uwo tubwira umwe umaze kumva. Nabonze amazina ariko narabumvise. Murakoze cyane ariko nibaza yuko vyiza umuntu yobyara abashoboye kurera kubera leta yacu dusaba ngo umuntu abyara abashoboye kurera sivyo none. Yego murakoze cyane reka tubashimire nibaza yuko kumbure kwico kintu avuze kijanye n'abana batangwa n'Imana ariko kuba umuntu yiha discipline yo kubyara bake nibaza ko bari kugira abategurire kazoza keza kugira ngo ntazagire abashobora gupfa rubi cyangwa kumererwa nabi. Ego namwege murakoze mugira aho mushikamo dushikira imbere mukababwira nyene byo gukora umugambi uko boza bakadufata mu mugongo hama tukahabandanya dukora umugambi. Yego namwege murakoze kukanya tumaranye hano Imana ibahezagire. Reka nawe tugushimire kukanya nawe waduhaye kuko wari muri benshi bari ngaha ariko niwe washimye nawe kuduha kanya tuvuga ati Imana iguhe umugisha gira akajambo nawe uvuze. Ego cyane turabashimiye ukungene mwitanze mukaza mukadushira hamwe ego mwadukuye twavuye muri benshi dushobora kwishura hama Imana ibahezagire twashaka natwe mudushikira imbere hama tugakora imigambi tugashobora gutera imbere nk'abandi. Ego murakoze. Hariho benshi cyane bahora bipfuza amashirahamwe nkaya kubashigikira kuko iyo abantu bagiye hamwe bakora ibintu bidasanzwe. Murazi yuko hariho ni injiri canke Bibiliya ahitubwira yuko ngo abantu bari bagiye hamwe bubaka umunara w'Ibabeli ariko ngo bariko barawuduza ari benshi cyane ariko iyo abari umwe ntiyari kubikora. Rero kubwanyu hariho abantu babonye abantu bari hamwe baryoherwa bakipfuza ko boza kubashigikira kugira ngo bashike ku kintu kidasanzwe. Reka mugende muvuza akanimero kanyu n'umutumba muriko. Jeni twangenda kumana mireye nkabamba ku mutumba wa Higiro. Numero yanje ya telefone ni sebutanteye 912 524. Murakoze. Ego reka namwe. Hama twe kazina kacu batwita Shemezimana Rachel. Hama nimero yacu 68 580 960. Ego murakoze. Reka natwe tubashimire tuvuga ati mwakoze reka dushimire mwese mwariko muradukurikirana tuvuga ati mubandanye mudukurikirana ntimwibagire kugira subscribe cankwe mugire sabone cankwe mugire share mugire na partage kugira ngo bino bintu bishobore kubona benshi bashoboka tubibutsa cya kiganiro sanzo twita kugatumba iwacu. Reka tubashimire tuvuga ati naho ubutaha reka twongere tubwira n'ababana bose bari baje kuduteramira ngaha basezera tuvuga ati bayi mwaba murakoze cyane.